Dadi raja. Nah, nyapan panak mémé to nyanan. Wah. Ilang mangalih ka wangsal kaulian ben lain. Mémé kamian sira yang ibu keheranan. Tuh, né mawinan mémé gedeg pasan mémé. Lah pakai gelar aku kau wisésan tuh. Nah, né jani gedeg kepisanan né. Mun mati apa punya ingan iki? Apa nyai bisa? Kapan kita sampun ngaweh ajalawan sira ipun. Nah, pang sing pocol mémé ngemang. Nyi panugrahan ngemang nyi kesaktian peplajah. Jani bedeng, kebisan nyi dadi apa nyi bisa? Dadi cakra, dadi sekek. Dadi ampun apa? Kéngkén nyi. Nyak nyi pesing. Ngiring nyak pesing. Matur. Duh. Lah, itu, aduh. Suka sisio. Siapa, Kadek? Nah, pakai pesu belum. Kamang gagah kok ni lo. Dengkleng, dengkleng batis nyi. Selep, selep layah nyi. Sampun rawuh sami kala. Tinggal lagi melekas, nyi milu derai. Sing bisa. Nah, pakai pesu belum. Jani bae deng kebisan nyi, edeng bakti ngiring itu yang petari. Come on, yang nyingkit jagat Kediri Raja nyen lo. Come on, yang usah ngasih. Nah, jagat Kediri Raja nyen lo. Yén sing dadi goyangan waran, yén sing dadi pasileman lemune. Dah, nyi wali mai, dah, nyi balik mai. Ke jagat ira. Enak kemudian. Enak bisa nyi. Dadi apa nyi bisa? Nyale. Jalan.